sini amani kok sawibo sathothok sini amani kok sawibo sathothok khonawibo khonaththok sini kok borok sini kok borok sini amani kok sawibo sathothok sini amani kok sawibo sathothok khonawibo khonaththok sini kok borok sini kok borok sini amani kok sawibo sathothok sini kok thai bai resabui gothok te mani sini kok thai bai resabui gothok te mani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung pharmani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung pharmani sini kok thai bai resabui gothok te mani sini kok thai bai resabui gothok te mani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung pharmani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung pharmani sini amani kok sawibo sathothok sini amani kok sawibo sathothok khonawibo khonaththok sini kok borok sini kok borok sini amani kok sawibo sathothok sini amani kok sawibo sathothok mani kok bai sung pore nai kok ni areng no puar nai mani kok bai sung pore nai kok ni areng no puar nai sini kok bai sung sini jaglai nai kok borok kok sung salai nai kok borok kok sung je 44 je kok borok sal tini singo kumulung am sayo YTF Tipramo thate DWF ningi singoro tini kaireli himboto khajaka oro sini o pandao phaimanjak peke sini honorable CEM sini sir Purnachandra Jomotia tai sini honorable EM Fisheries sini sir Rajesh Tripura tai ojagani sini o amchani sini local NBC sini da Ganesh Deparma tai lobiwa sini YTF ni central committee ni adong sini working president sini Peter Dayung Deparma tai Jiten Deparma tai sini o amchani o district ni president sini Sujit Deparma tai sini general secretary central YTF ni Lemon Deparma tai haiken YTF ni dal bidal je central ni adong tai district ni adong ro phaimanjak peke tai ang jotona hambairiwo jotona tai joto sara dipasado pani lukurongna angani khani hamjamung tai choban chiba yaporo otini kokborok salo singo kokborok sal 1979 ni sini pali tomani tini sing o corona bemar jarawo sing tini asa hodom dom ke khaliya discipline babe social distance mani hui sing isa chikon se himboto khake hambai kokborok no pe wansum ke sing ebo o kokborok salo awareness khane mai khali judi corona bemar green ke singomno joto block sini YTF nengi sing organize kare nai joto block joto district sing kotor program organize kare sing tai mane awareness kare nai okokborok sal sini history ro sing okokborok sal ni madhyame o 19 January ro sing program dal biro jaga program organize kare